السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Azul fell-awen, mreḥba yes-wen ar tedwilt-iw, d tadwilt n Sisi. Ass-agi wwiɣ-awen-d isefra. Isefra d imecṭaḥ kan s lmeɛna-nsen. Uqbel ad ten-id-iniɣ, ad wen-d-iniɣ atmaten-iw, tisetmatin-iw, wigad akk yettabaɛen la chaîne-agi-inu, ttmenniɣ ad ken-yeɛǧeb, ttmenniɣ ad ɣ-tɛiwnem s upartaji, s les j'aime, ça compte aussi, les commentaires. Ad tpartajim ɣef la famille, ad tesmeɣrem la chaîne-agi-nneɣ, kunwi yis-neɣ, nekkni yis-wen, Rebbi sebḥanu weḥd-s. D kunwi imdanen i ɣ-ittabaɛen, a ɣ-iɛiwnen, a ɣ-tceǧǧɛem akken ad nkemmel. Kunwi daɣen ma yella wacu la recette i tebɣam, neɣ d tamacahut i tebɣam, neɣ d asefru tebɣum, ara wen-t-id-nawi, init-aneɣ-d kan di les commentaires, nekkni ad wen-d-nawi, ad wen-neddu di lebɣi. Ihi, ad nɛeddi ad d-iniɣ isefra-agi-inu. Asefru amezwaru, yerna bien sûr amdan, ma tcerkeḍ yid-s nniya-k, mbeɛd ad k-ixdeɛ. Akkagi, wanect-agi i yettawi usefru-agi ara wen-d-iniɣ, amezwaru. Ihi qqareɣ-as: Ay afus yeẓẓan leɣrus, tawiḍ-d inagan ma llan. Ẓẓiɣ-as ẓẓerb lkermus, iɛdawen ula ansi sɛeddan. Ad k-rreɣ tablaṭ ay ul, lxuf yekka-d si laman. Ad k-rreɣ tablaṭ ay ul, lxuf yekka-d si laman. Ttewteɣ s rrṣaṣ jerḥeɣ, deg wul i t-tuɣeɣ, qrib iḥuz ixes-iw. Lemmer ufiɣ ddwa teswa, akken ad rtiḥeɣ, tejreḥ tasa d wuffad-iw. Ad awen-ḥkuɣ a lumma, lxir n wumi t-xedmeɣ, yetti-yi-d d axṣim-iw. Ad awen-ḥkuɣ a lumma, lxir n wumi t-xedmeɣ, yetti-yi-d d axṣim-iw. Ttxil-k ay ul-iw thedden, ma tecbuḍ medden, mačči akka-k kan i teḍra. Ussan Rebbi ḥudden, deg utteftter ǧerden, ccer akked lxir yura. Ma d nekk tura ulwan ifadden, uglan-iw akk hudden, taluft tura i d-tkumaṣa. Ma d nekk tura ulwan ifadden, uglan-iw akk hudden, taluft tura i d-tkumaṣa. Ur ken-ɛniɣ wigad i d-isellen. Wigad-agi d isefra wen-d-wwiɣ ass-a. Ttmenniɣ ad iliɣ fessuseɣ fell-awen, ttmenniɣ ad ken-iɛǧeb wayen i wen-d-ttawiɣ. Tanemmirt widak tidak i d-itebɛen akk armi d tura, ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat, ur tettut ara j'aime, j'aime.